Ibema, mangani chakaubasu loirabanina numidangse, khutangba oina nga thongasiko. Mapanane, kaithel-dagi nga achauba ama leirabani. Nang horen fazana hauna thonguko, inghonungi mi loina insangse pigadoribani. Hui ima. Ado ima, kainomta haige ima. Kaidorogini ibema, hayo. Ado ima, aido nga thongbadi haitiye. Kainone harisibo imo ibema. Nga thongba haidradi, luhongdringaida hana haiba kaidogge. Imada luhongba loirakanda surprise pige tawbani. Kariya? Haujikanse, mayum panidi khangba. Mayumdane mama mapana sak ensang thongba, imungi kupnom kari mata takpiraktaba, mawyam laikre. Ado, nangdi adumayna tawba yaroy ko. Imanane sit nana takadoribani. Haiti haibaga yaroy ko.